Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya lan den riwayatkan fil khabari ana ing dalam hadis anna abidan setuhune wong sing ahli ibadah min ibadi Bani Israil saking pira-pira wong Bani Israil iku ngaro liwat sapa wong sing ahli ibadah fi katibin sertane tumpukan minar romali saking wedi. Suatu saat ada seorang yang ahli ibadah dari Bani Israil itu membawa tumpukan pasir. Fatamanna nuli ngarep-ngarep sapa abid iku fi nafsihi ana ing dalam awake laukana lamun ana apa iku tumpukan daqiqon iku tepung syaba'a fa asba'a nuli war sapa iku abid bihi sertane tumpukan Bani Israil ing Bani Israil fi muja'ati asabatihim ing dalem keluwene pira-pira kancane. Jadi seorang abid ini dari Bani Israil ini lewat atau dia itu membawa tumpukan pasir. Dalam hatinya iki nih tumpukan iki tepung iki wabeh iki wong-wong iki warak iki tepung iso digawe panganan kan. Lah aku dadi wedi itu pasir. Fa auha nuli paring wahyu sapa Allah ila nabi maring nabine fihim ing dalam iku Bani Israil kul ngucapo sira Musa lihadzal abida setuhune lihadzal abidi setuhune lihadzal habidi maring iki wong sing ahli ibadah iku anna Allah taala sne Allah iku yaqulu dawu sapa Allah sampai no iki wong sing iku nganggo tumpukan wedi. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu berkata inni setuhune ingsun qad iku teman-teman ujibatu netepaken sapa ingsun laka kedue sira minal ajri saking pahala ma ing barang laukana lamun ono ma ing barang laukana lamun ono apa iku tumpukan daqiqon iku tepung fatasaddaqata nuli sedekah sapa sira bihi kelawan tumpukan tepung iku. Ngomong ning wong iku ya. Iku nek tumpukan tepung iku disedekahno ya oleh pahala. Sudah disiapkan bagus. Ini artinya apa? Ini artinya segala sesuatu yang dilakukan
karena dia itu krentek atine. Krentek atine wis lepa. Jadi sing iki mau tumpukan wedi, ya. Tumpukan wedi itu kan dia dalam hatinya ngarep-ngarep nek iki tumpukan tepung. Iki tumpukan tepung. Iki nek tumpukan tepung tak sedekahno. Wong-wong gak kelaparan. Lah wis ngono iku lho, orang yang seperti itu krentek ning atine iku seperti itu. Kemudian Allah memberi wahyu kepada Nabi Musa. Musa katakan kepada orang yang ini tadi bahwa tumpukan pasir itu bahwasanya Allah sudah memberikan pahala dari apa yang engkau ucapkan dalam hatimu. Jadi wong niatan api iku oleh pahala. Belum melakukan. Di awake dhewe durung nglakoni iku wis krentek atine oleh pahala. Berbeda dengan orang yang krentek atine melakukan kejelekan. Belum mendapatkan dosa sampai dia melakukan apa yang dikrentekno iku, diniati iku. Berislam itu sajane ya mudah, nggak ribet. Pokoknya artinya apik ngono oleh pahala. Kan gitu kan? Nggak kaya sorong. Wa ruwiya lan den riwayataken fil khabari ana ing dalam hadis apa annahu setuhune kelakuan iku yu'ta bakal den tekani sapa bil abdi hamane Allah yaumul qiyamah ana ing dalam dina kiamat fayu'ta mongko den paringi sapa abdun kitabahu ing tulisane abdun biyaminihi kelawan tangane abdun fayara nuli ningali sapa abdun fi ana ing dalam tulisane al hajja ing hajine wal umrata lan umrah wal jihada lan jihade waz zakata lan zakat was shadaqata lan shadaqah. Terlihat tulisan-tulisan amal perbuatan selama di dunia itu, yo pahala haji, umrah, jihad, zakat, sedekah. Fayaqulu nuli ngomong sapa al abdu atau matur sapa al abdu hambane Allah fi nafsi ing dalam awake ma ora amil tu ora tau ngamal sapa ingsun min hadza saking iki syai'an ing suci-suci. Walai salan ora ana apa hadza apa iki tulisan kitabi iki tulisan ingsun. Ya Allah, aku enggak pernah di dunia itu nglakoni ibadah haji, ibadah umroh, ibadah jihad, zakat, sedekah. Loh, kok ana tulisane iki? Iki paling dudu tulisannya aku iki, dudu kitab apa catatan amal baikku iki. Fayaqulu nuli dawu sapa Allah taala Allah ikra maca sira fa innahu maka setune iki tulisan kita buka iku tulisane sira catatan amale sira ishta kang urip sapa sira dahron ana ing saklawase mangsa wa anta lan hale utawi sira takulu iku ngucap sapa sira lau kana lamun ana iki kuduwe ingsun ma'alun apa bondo la hajajatu maka yakti haji sapa ingsun. Sampean niku waca niki kitab tulisane sampean niku catatan amal baik sampean selama hidup di dunia ini. Lah sampean niku krentek ning atimu ngomong tok. Jadi hanya krentek omongane dia. Nek sampean duwe, nek aku duwe bondo tak haji.
Jadi memang dia enggak melakukan haji pada saat di dunia, tetapi dia itu ngomong ning atine nek aku duwe duit tak haji. Padahal dia enggak pernah haji, hanya bondo niat itu. Nah, ini pun sudah ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pahala haji. Walau kana lalamun ono ini kedue ingsun malun apa bondo la jahadtu moko yekti jihad sapa iki. Dia juga mengatakan selama waktu di dunianya, aku nek ndek bondo, duwe harta tak jihad. Wa araftu lan weruh sapa ingsun min niyatika saking niate sira, aku weruh jadi Allah. Aku weruh niate sampeyan, annaka setuhune sira iku shadiqun, iku wong sing awe sedekah. Fa'ataituka nuli paring sapa ingsun ka ing sira fa badzalika ing pahalane mengkono-mengkono iku sedekah kullahu sekabehane iku sedekah. Aku ngerti sampean atimu ngomong kaya ngono. Makanya aku tak kei pahala sedekah. Ini maka kita perbanyak niat dalam hati meskipun harta kita masih tidak ada. Kita orang itu betul-betul bisa berniat. Aku ini kudu niat apa? Awal itu niat bagus. Niat utama kita adalah niat kita apa? Bagus dulu. Jangan sampai niatan kita tidak bagus. Perbanyak niatan sing apik. Diperbanyak niatan yang baik. Ojo sampai kita orang punya niatan yang jelek. Nek niatan bagus akhirnya oleh pahala bagus. Mbuh iku dilakoni ora dilakoni iku urusan beda. Yang penting kita punya niatan. Ini bodone awake dhewe ya iku niatan apik iku mah. Aku tak niat iki. Aku tak niat iku wae. Tapi nek misalkan nawi dhewe mampu ya dilakoni. Aja mau gak dilakoni. Misalkan nawi dhewe mampu, oh tak lakoni, lakonono. Nek ora mampu ya ora. Setelah kita berusaha. Kayak misalkan aku nek suki tak haji. Ternyata memang sugih tenan ya kudu haji. Aku nek sugih tak sedekah, nek sugih tenan ya kudu sedekah. Lah, ketika kita niat seperti itu kemudian kita itu tidak tersampaikan karena memang kendala harta, maka kita pun sudah ditulis sebagai pahala. Ini kalau dalam hati. Kalau dalam ucapan, nah kalau ucapan sudah termasuk janji. Kecuali awake dhewe ngomong insyaallah. Insyaallah ngene sampeyan niku duwe duit. Iku ngomong ucapan ya di ucapan lesan ya, bukan dalam hati tapi ucapan lesan. Ucapan lesan ngomong aku nek kok duwe apa bor harta benda iku aku tak haji insyaallah. Ini sudah insyaallah. Nah, itu ketika kita ada uang, dan melaksanakan. Karena itu sebagai janji. Tapi kalau kita itu sudah misalkan insyaallah didahulu insyaallah dulu ya, jangan sampai kita tidak insyaallah, harus insyaallah. Karena kan orang itu kan harta benda banyak itu pun ketika belum dipanggil haji pun tidak akan pernah berangkat. Itu. Banyak kan orang-orang kaya belum haji itu kenapa? Karena memang belum dipanggil oleh Allah. Maka meskipun kita kaya ya kudu ono insyaallah. Kone aku duwe iki ucapan ya, bukan hati. Insyaallah nek duwe aku tak haji lah. Itu apa namanya ucapan yang ketika memang sudah kaya dan memang ada kesempatan harus haji. Berbeda dengan hati. Kalau hati beda.
Nah, ketika orang mengucap dengan lisan tidak ada insya Allah, maka itu sudah merupakan janji. Nah, kalau ada insya Allah, katakanlah sudah itu 99%. 99% itu akan dilakukan. Lah, 1%-nya itu ya mungkin ada kendala yang menyebabkan apa. Tapi ini misalkan orang yang butuh dilakukan. Jadi lafaz insya Allah itu sebenarnya sudah mendekati yang namanya itu merupakan janji yang harus kita lakukan sebisa mungkin. Berusaha, wah aku insya Allah gitu, usahaku sudah maksimal, ternyata tidak ada, ya berarti memang sudah usaha. Maka semuanya itu bergantung usahanya kita masing-masing. Jadi ada beberapa. Yang pertama, kita mengucap dengan lisan, ya kita harus didahului dengan insya Allah, dan insya Allah pun itu mendekati sudah akan dilaksanakan. Kemudian yang kedua, ya dengan hati. Dengan hati itu apa? Hati itu akan, yaitu tadi, ketika niatan baik akan berpahala. Kemudian yang ketiga, dengan lisan dan dengan hati. Itu dua, ya. Lisan yo, hatinya yo. Qala ta'u sapa al-faqih Abu Lais as-Samarqandi rahimahullah, wa innama lan angin musina ya dahuru nampak apa sidqu niyatihi, temene niate abdun idza lam yabkhal, nalikane ora ngetokno sapa abdun bil qalili kelawan kang gedhi, alladzi kang ing dahu ana ing andinge abdun. Falau moko lamun ro'a ningali sapa abdun hajan ing wong haji, mungqati'an kelawan mutung fayaqulu, nuli ngomong sapa abdun fi nafsin dalam awake, lau kana lamun ana li ketuwe ingsun malun apa bondo, la hajat itu moko yakti haji sapa ingsun. Falamma moko kalam yakun ora ana iku li ketuwe ingsun taqatun apa kekuasaan atau ya kuasa, illa kejaba hadainad dirhamaini ing iki dirham loro, dafa'tuhuma mongko awe sapa ingsun huma ing dirham loro iku ila hada maring wong. Wa idza nalikane aning ale sapa abdul ghasyan ing wong perang mungqati'an hale mutung, yaqulu mongko ngomong sapa abdun, lauka lamun ana li ketu ingsun malun apa bondo, la ghazautu mongko yakti perangan sapa ingsun. Falamma mongko lamun ari kalam yakun ora ana li ketu ingsun taqatun utawa apa kuasa itu kekuatan, kemampuan. Yang pertama, kalau dia itu sudah niatan seperti itu, sudah niatan haji, kemudian dia hanya ada 2 dirham tok, hanya ada 2 dirham, maka 2 dirham itu berikan kepada orang. Itu sudah merupakan kita itu melaksanakan apa yang kita niatkan. Gampang kan? Aku niat ning atiku kok nek duwe dhuwit aku tak haji. Ternyata sampai dia itu katakanlah usianya sudah mau uzur, hanya ada lebihnya 2 dirham atau mungkin sekarang mungkin ya kita katakanlah 200.000 lah. 200.000. Hanya ada 200.000.
sampai kekuatan dia uzur. Maka yang 200.000 itu disedekahkan, diberikan kepada orang, itu sudah termasuk pahala haji. Nah, yang kedua ini tentang jihad itu kan. Kalau dia itu aku tak jihad, engkau ini aku mampu itu bodoh tak jihad. Ternyata sampai uzur dia itu hanya punya uang illa hadhihi dirahima kejaba iki si dirham dafa'tuha mongko paring sapa ingsun ha iki dirham ila hadza maring iku wong sing perang ila hadzal ghazi maring wong iku perang al muhtaji kang butuh au ila masakin atau au ila miskinin utawa maring miskin bijawarihi kelawan ana ing andinge wong iku. Aku nek duwe jihad lah. Ternyata dia hanya punya beberapa dirham saja, tidak cukup untuk jihad. Maka bagaimana? Maka dia itu berikan uang yang itu, yang beberapa dirham atau beberapa rupiah itu untuk orang yang membutuhkan, orang miskin atau apa. Jadi kita orang itu berislam ya gampang, tambah enakan begitu. Yang penting tadi niatan kita dalam hati. Semua bersumber pada hati. Hati niatane apa ya apa. Wa amalan anapun idza bakhila nalikane orang metu bakhil sapa abdun bil qalili kelawan kidii alladzi kang indahu ana ingin abdun ayalamu nuli weruh sapa Allah taala Allah anna usnik lakon laukan lama ana iku indahu ana ing ani abdun aktsaru apa akeh mindalika saking kidi. Ketika orang itu punya uang banyak, bondo banyak, wis ngerti cukup untuk haji misalkan atau umroh atau sedekah cukup. Karena maka yakti ana sapa abdun ya bakhul bakhil sapa abdun bil kathi kelawan akeh. Lah wis ngerti akeh ora ditokno. Ora budal. Kama kaya barang ya bakhul kang bal sapa wong bil qali kelawan gede fala thawaba maka ora ana pahala iku maujud la wujud abdun fi niyatihi ing dalam niat abdun. Maka tidak ada niat. Jadi nggak oleh pahala. Ini dalam hati loh ya. Kalau dalam lisan harus dilaksanakan. Jadi jangan diucapkan dulu. Kalau misalkan insya Allah silakan berusaha sekuat tenaga. Kalau dalam hati ya, itu bebas. Ada insya Allah ataupun tidak ada insya Allah itu tidak terkena hukum. Justru ketika kita mengucapkan di dalam hati berpotensi akan mendapatkan pahala. Tetapi kalau diucapkan dalam lisan, nah ini bisa itu termasuk nadar atau itu bisa itu bukan. Kalau termasuk nadar itu kalau tanpa adanya insya Allah. Kalau bukan nadar maka ada insya Allah. Tapi tetap harus berusaha. Usahanya ya opo aku tak usaha ini. Ternyata nggak ada. Misalkan untuk uang untuk haji ataupun yang lain. Yo orang oleh dosa. Yo apakah dapat pahala? Ya tetap dapat pahala. Karena dia sudah niatan. Ternyata bagus. Jadi jangan lupa kita itu ketika apa saja harus didahului dengan insya Allah. Kalau ucapan lisan, kalau dengan hati bebas.
tanpa insya Allah ataupun ini enggak ada ataupun insya Allah itu sudah bebas. Malah justru diperbanyak kita itu punya niatan-niatan itu. Wa kadzalika lan kaya mungkon iku alladzi tawang yaqulu ngucap sapa alladzi la kuntu lamun ana sapa ingsun hafidhu apal sapa ingsun Al-Qur'ana ing Qur'an liqra la qara'tuhu maka maca sapa ingsun hu ing Qur'an ana al-lail ana ing wengi wan nahar lan awan. Atau dia itu ketika dia sudah hafal Quran, aku tak maca lah awan bengi lah. Fa idza kana lamun ana sapa abdun yaqra'u maca sapa abdun as-surata ing surat allati kang yahfaduha apal sapa abdun ha ing surat. Fa ya'lamu nuli waru sapa Allah anna si Abdullah kalamun ana sapa abdun yahfadu apal sapa abdun al-baqiyah ing surat liyane minhu sangi Quran laka nama koyek maca sapa abdun iku yaqra'u maca sapa abdun fa yu'ti nuli paring sapa abdun Allah sapa Allah fadlal ladzi ing kutamane iki yahfadu kang apal sapa alladzi al-Qur'ana ing Qur'an kullahu sekabehane iku Quran. Ngerti dia apa? Ya maca. Wa illam yaqra lamun ora maca sapa abdun ma ing surat entahu oleh abdun alim mongko weruh sapa Allah minus abdun anna niyatahu setuhune niate abdun ghairu shalihatin ora bagus. Ini tergantung niat maca Quran ya. Yang hafal Quran aku tak maca lah. Terus bagaimana ketika yang haid itu? Ya kalau hafal Quran ya oleh terus, boleh terus. Cuman tidak boleh apa? Tidak boleh memegang Al-Quran. Boleh mocot tok. Boleh mocot tok. Tujuannya apa? Tujuannya untuk apa? Untuk membaca. Apa tujuannya? Untuk deres agar hafalannya tidak hilang. Itu perbedaan antara wong sing hafal Quran dengan orang. Dia orang ketika orang menghafal tidak hafal Quran, ya orang oleh moco, ya kan? Kalau yang hafal Quran, ya karena hafal, ya karena kan berarti kan tidak megang Al-Quran. Cuman niatannya deres agar hafalnya tidak hilang, itu boleh. Maka itu jadi orang hafal Quran itu punya kewajiban tadi. Ya, kalau istilahnya murojaah tadi, murojaah itu untuk mengembalikan lagi hafalan-hafalan yang sudah dihafal sehingga lanyah. Kalau sudah lanyah kan bagus. Nah ini. Nah, maka dalam hati kita perlu memperbanyak yang namanya niatan-niatan yang bagus. Wa rawalan riwayatan sapa Sahal ibni Sa'id As-Sa'idi an Nabi sallallahu alaihi wasallam anna usuli kanjeng Nabi ku kala tau sapa kanjeng Nabi niatul mukmini utawi niate wong sing iman khairun iku luwih apik min amalihi saking amale mukmin. Niat orang mukmin itu lebih bagus daripada nglakoni. Artinya apa? Niatan orang mukmin itu terjadi oleh pahala. Wa amal munafiq tai amale wong sing munafik khairun luwi apik min niati saking niate munafik. Beda dengan munafik. Munafik itu menunjukkan apa yang menjadi yang harus dia lakukan. Wa kullun utai saben-saben ya'malu kang ngamal sapa apapun ala niati ngatasé niate kullun. Setiap sesuatu tergantung pada niatnya masing-masing. Maka perbanyak niat. Nah, yang bagus sehingga meskipun kita sudah berusaha kemudian tidak dapat melaksanakan itu semua, maka kita pun sudah mendapatkan pahala. Ada niat dengan hati, ada dengan lesan. Ya, kalau lesan ini hati-hati, harus insya Allah dulu. Nah,
Ini penting karena itu akan dihukumi nadar atau tidak nadar. Kalau tanpa insya Allah berarti nadar. Kalau insya Allah berarti bukan nadar. Tapi tetap harus berusaha. Jadi saya katakan 99% tadi. Yang 1% yang mungkin ada kendala apa dan sebagaimana. Tapi kita tetap berusaha untuk melakukannya yang terbaik, gitu ya. Melakukan yang terbaik sehingga ya, kita orang itu ya memang niatan itu didasari dengan sungguh-sungguh apa yang kita niatkan. Warwa Muhammad ibn Ali wallahu a'lam bishawab.